Huriani Tuhatna, selamat hari Minggu ma dihita saluna. Guarni minggu ta sadarion, ima minggu pa 12 hon dung Trinitatis, nomor 8, hasi tolu sadao ni debata, dohot topik, manadikon yang niroha, jala mangihuton, dalan hapatason. Atong tapasonang ma, tapuk kama perminggiota, maredde maitasian bukwede nomor 577 ayat 1 ayat 3. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia nat mo palangit dohot tanoon. Amen. Tigordo akadalan ni Jehovah, jala halak pertigor mardala disi, alayang go halak perjahat tarsuladi do disi. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan jala para siroha na sumurung, di pangidoroham, neng mangolu jala martua hami sogot, nungaragam dalan na di baiko mamakulingi rohanami, asa utada hami hatuaw nami sogot,
Di bahini upaserep hami manuaeng rohanami mangido sian ho. Saya lehon matodim na badia itu hami. Asa porsea hami diholong ni roham di hami. Saya hutangion hami maswaram. Na mangapoi hami ditiki para sirohaun sugut. Asa sapang hami Tuhan ngoluan. Na pinarademi di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demitasian buku nomor 116 ayat 1 ayat 2. Padik ni dewata di mingguon imasian padik palimahon 1 pasapuluhon. Padik palimahon iko pasangapomu donaturasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah dewatam tuho. Padik paonopon unako mamunu. Padik pabituhon unako mangalakup. Padik pawaluhon unako manako. Padik pasiahon unako olo makatidakon hatana sotutu maralohor donga jolma. Padik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna manak kodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan dewata. Haleluya. Maret demeta sian buku de nomor 174 ayat 1 dohot ayat 3.
Tato poti madosata dia dopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogona suatu dosan jala ama parasiroka. Dang lomoro hammi dah hamatian ni perdosa. Mulak manian parjahati tu madikot dalana. Asa mangolu ibana ido di pangido roham. Alani i ubahin du pangido hami. Saya sudah ti matoru-torum. Asa unang mangunai betu hami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangolu hami di bagasan asini roham. Saya pergugoi mahami. Asa margugo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringotu hasasa ni dosa. Molo tungadong manang naise na mardosa. Adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigorohay. Jala ibana do pardingganan taringot tu dosata. Alay dada holan taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di dewata na digijang. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 450 ayat 1 ayat 2. Tatangihon ma hatani debata nagabit turpuk epistel di minggu sedarion imana nyenet sian Johannes onom mamukasan ayat 51 ayat 50 lalu tajahma marsikat sorin au doroti na mangolu na tuat sian banwagi jangi manang naise na mangaton rotion ido na mangolu sa leleng-leleng na ia roti silehonokki bain hangoluan ni portibion ima dagiku.
Jadi di dok Yesus matuna sida. Tutu si tutu do hatakot tu hamu. Tung naso dapot hamu hangoluani. Moloso di pangan hamu daging ini anak ni jolmai. Jalaso di inup pamu mudarna. Ay si panganon natutudo dagiku, jala si inumon natutudo mudarhu. Songon parsuru niyama si parngolui diau, gabe mangolu au marhite-hite amai. Songonima mangolu marhite-hite, au na mangaton au. Ima sahakna martua do akana tumangihon hatani di bata jala nau pyoksa. Amin. Mari meditasian bukede nomor 470 ayat 2 dohot ayat 4. Tahatidak kon mahapor siyaw ti, songon na hinatidak kon nidongata sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsiya di bata Jehovah, idu ama parguguna suatu dusan naat mo palangit dotan. Au porsiya di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah na sesadai, imana tibun si Maria. Naga begadia siato di perbadia adorang soharuhan ido tuhata na tumau na birni di panghuman ni silatus nama tarbat sabina na tuat berutul kita nama nak guru di hari patuh nama nak tusuko lautul siapa di kata jauh nama nak ibaru suatu dusani isi dengan agama masuk tanah porsia itu di perbedia jalan sepenuhnya bedia dunia Kristen akan bedia do lesani dosa do dari mulak mengurus dari halak mati do dengan suara sudah. Tapi gimana kursian paduan suara alekra laos juduti ma anon muse sian ama agape.
Titing namasa di Huriata di mingguan 10 Agustus 2024. Naparjolo dadana nasorang. Di basa-basa hotuhata do di keluarga Johannes L. Huta Barat SP inangi borusianipar sada dadana bawa na di hari Jumat 16 Agustus 2024 inganan nasida di Komplek Mandala Asri B. Onom Harjamukti Cimanggis Depok Manang W12 napaduahon ruas nataba tajalo do gabe ruas ni Huriata ima murni Deliana Boru Sirait tanggungan ni keluarga NM Padiangan ST inangi Boru Libong SP maringanan di Perum Malaka Teras nomor 20 Kelurahan Munjul Kecamatan Sipayung Manang W4 napatuluhon ruas Parguru sadarion tajalo do gabe ruas Parguru ima keluarga Eksaudio Anugrah Gultom inangi Jolanda Heiski maranganan di Pondok Ranggon Manang W2 napapaton Ruhut Parmahanion Pamisangyon Manang RPP mamuka sadarion hona Ruhut Pamicangyon Parmahanion do Fania Margaret Frederica Boru Simatupang ala Marbagas Sopangatoyon ni Huria maringanan di Jalan Haji Bain RT 005 RW 06 Lapangat Tebak Manang W7 napalimahon partangyangan wik hari Selasa 20 Agustus 2024 Patupaun ni Huriado partangyangan wisada sahatu wisapul 2 di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 sia wib nama jabui ima ruas sia nopon Dewan Koinonia wisata rohani dohot bakti sosial Kor Ina Teresia mamuka hari Selasa sahatu hari Sabtu 20 sahat 24 Agustus 2024 berhak do punguan Ina Teresia patupahon wisata rohani tu Pulau Samosir dohot bakti sosial tu hepata na niluhon ni inang pendeta ririn Mayerlina Borusinurat STH na papituhon Dewan Diakonia Seksi Sosial tabuan ma ditangyangta akka ruas ni Huriata na di bagasan parsahiton songon naung tarsurat di titingta pawaluhon Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025 mamuka Minggu 21 Juli 2024 saat 10 Agustus 2024 ima penerimaan Parguru Malua tahun 2024-2025 dibuat ma fotokopi akte lahir, surat tardidi, dohot surat pengantar sian situa wik, jala di pasahat matu sekretaris Huria. Laos di patupa Huria do, pertemuan Parjolo Parguru Malua, rap dohot natoras di hari Minggu, sada September 2024, masuk pukul 10.4 wib, maringanan di gereja napasiahon buah-buah pinabotohon tusude punguan kor asa unang mamake GSM Gloria Lantesada di hari Minggu pagi laho latihan manang pemanasan kor domu tu aka persiapan parmingguan iana kota sekolah minggu hobar tu program kerja ni Huria tahun 2024 marhite titingon pinangido tu sudah ruas ni Huria asa tapasahat bema pelea tahun tu Huria manang tu situawik nabe na pasapuluhon panitia tahun oikumene inklusif pesta gotilon hari ulang tahun HKBP Cibubur pa 45 tahun 2024
hari Rabu 21 Agustus 2024 patupau do rapot koordinator panitia masuk pukul 10 siang web maringanan di konsistori. Los titingon ma nagabi udangan tu sude koordinator asareta madohoti rapoti. Hari Minggu 1 September 2024 dung sidung parmingguan pukul 10 wib patupaun ni panitia do pasahaton lukisan dohot karikatur tu ruas naung memesan maringanan di gereja. Namangihut akagoar naung pasahaton donasi spontanitas dohot partisipasi persembahan kasih Pesta Gotilon hari ulang tahun HKBP Cibubur pa 45 tahun Oikumene Inklusif 2024 Boima tajaha di titing naung tatiop B. Songonima titing di mingguta sadarion akka titing namangihut boima tajaha natar surat di warta jemaat. Tuhan masu hita. Korsian wiksada diuruti manon sian wik onom.
Marede Mahita Sian Bukwede nomor 640 Laos Tapasahat Ma Peliata. Sai
jebatan na sumuruk siya sa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon adorak sotajahan nagabe turpu jamita di mingguta sadarion jumolo mapinasahat tutonga-tongata. Selamat hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia madihita saluna. Hatan itu hata turpuk jamita sipahu sorpusoron nirohata di mingguta sadarion minggu pasapuluh 22 hon duk trinitatis imana tersurat di buku Poda bidusia mamuka maisian ayat sada sahatu ayat onom Poda sia ayat sada sahatu onom tapai huti hukma di bagasar rohat tadi nunga di pajong jok kapistarani jaguna jalanunga didak tianga batu si pitu-pitui nunga dipotongi pinahan na pamuean jala dipapang anggurna nunga huhu dipadiri mejana nunga disuru-suruan na boru-boru manggokko jolma di atas butul-butul lihutai manangise na tobok Roma ibana tuson tuganuk na huranga roha hatana songonon Roma hamu pangakamu masiar rotiku jalai lupamu sian anggur nahu papangi tadi ko kamu maakanane ang roha asa mangolu hamu jala ihut-ihut tamuma dalan hapatason ido sahakna hamuna kadonga saha persiaon hita hurian itu hatta narak marpungu di mingguta sadarion hira-hira 15 tahun nasalpu pidaro sahalak murid ni SMP sian sopo surung balige tobasa tu Jakarta pidai bana ala dibuan inangudana sekolah maibana di salah satu SMP di Jakarta HP di sekolaon nunga godang na dikategorihon anak-anak nakal lapatan na satadya kamanginang ngagodang murid ni SMPO naung mangisap ganja naung marnarkoba naung jojok manot to nakapilim-pilim nasosuman doho mangulahon akaulahon nasosuman tu sikolaong ma pida anak iparbaligyo leleng say diela-ela kadongan na maibana asadoho mangulahon akaulahon nasosumani alay say terus martahap parbaligyo dan ulo ibana terpengaruh si pataho na pastapan ibana si pataho na tujangan ibana si pataho na pukul ibana ala sulu alay disadatiki disukudongan na maibana ay buasa dan uluhonin na buasa songoni kuat ni pertahananmu dan uluho terpengaruh dan uluho mangului nunga sapi tubuhi halako sapi tijani tong dan uluhoin na jepek ko alus ni perbaligyo di podahon natoras sutuau unak coba-coba dais tu narkoba ninna hamuna kadongan poda ni natoras mampu menjaga anak kona nakpe tungdau sian natoras alani nanaing dohono ni turpuho parjuru sahali
batuk taguguma mangalyapu datu akayana kotai di jalo manakso di jalo saunari sugut haduan molo berhadapan ibadah dohota kaulau namaralo tulo moni rohani debata ingoton nado akabudai songon edei do yakamanginang di doa ibuku tiki ditanya konatoras na ibadah na julu hiapya mo dodak danahi panjang kali dua bapak ini nado alai dumatua ibana dingot ibana do tangiang jala didok di dua ibuku disebut namaku dingoti songoni do podao tuak kayanakon alanya kamanginang tudaguguma pasahat tu poda tuak kayanakon manang na hiapyamu manang na sodijalo saunari alai sugut daduan ingoton nado akapuda napasahat kapasahat tuak kayanakotai tapuda yakayanakotai hiya dua hari hujan mita hot di jamita kudi huliau marado ponakana toras tanajulu gagal hitana toras nuain manugunogu mamudaya kayanakota buasa gagal hita tangapala hiari hita rakmana mataniang dohot akayanakota angwa kana jului saidi usahahon rakmangan martaniang natoras dohot akayanakon di sido kesempatannya akayanakon majalo poda sianakan natorasna alania kamanginang dang marisuang molo talea nakapoda naunina dengan tua akayanakota sonari molo marsak pe akayanakotai molo soditangi ho pe akapodatai molo hiapiamo pe akayanakotai sugut haduan adong bogunana dinasida hamuna kadonga saha porsiaon ala ni rikko ni poda ni natoras tua kayanakon ido nama ngojar rohani si Salomo mabaik gudang akapoda di buku poda di buku Bibil tei hira di sudah bidang kehidupan dohita sai di podai si Salomo songo dia danak tunatorasna adong di podaho di buku poda songo dia kayan akanatoras tuyanakonna adong di podaho di buku poda songo dia hubungan ni sahala bawa tu sahala boru adong di podaho di buku poda songo dia hubungan ni majikan doho bawahan adong di podaho di buku poda ahana naik si ulauta ahana naik si pikirata ahana naik si jalahata di ngoluta di hasianganon adong di podaho di buku poda hamuna kadongan di turpukta sadarion di podaho si Salomo asa tukta lului hapistarani di ngoluta mangihutos si Salomo macai rikot porlu adong hapistarani di hita jolma hamuna kadongan adong gopat dohan ni hita halak batak anak kokido hamorau dia sian na julu pe tibulo dipikir akan atoras tanah julu hina rikko ni hapistaran ilmu pengetahuan parbinotoan macai rikko di hita jolma sudero natoras na julu marsitutu lau pasikolahon akayanakon di hatanya de di dok hugogu pe macari ari do botari nak peso boyau marmas marbelian majam tangan asal sikola kayanakon ila bulun najulu di hita halak batak molo adok sahalak natoras marcicimas hape anakon na adong naso sikola ila bulun najulu di hita halak batak molo adok sahala ama marsigare jisamsu hape kauskutang anakon na maribak-ribak sonari sebaliknya kamanginan gudang gua kama marji samsu hape adong anak kon nadak sekolah gudang gonweng natoras belga masna alai anak kon nadong dak sekolah molo prinsip minatoras tanah jolo halak batak riko perlu asa sekolah jalaido na pinangido ni si Salomo hiado di suku de batas si Salomo harupangido ma ahasile anok kutuho rosi Salomo madok unang lead diau hamoraon unang gijang rohaku alai lea madiau habisuhon asa huboto manirang naden kasian naroa habisuhon ilmu pengetahuan parbinotoan habis tarani dipangido si Salomo hamuna kadonga saha porsiaon
Adong gonuaengok kecenderungannya kana toras naing mewariskan harta na gudang tua kayanak konna. Alani rikok ni nama waris son harta na gudangon bamersigulu don weng na toras sata di gudang na toras sapi diluli dalan na sosuman asal magudang harta na waris sonon. Molo si Salomo madok lului hamu habis tarani. Habis taran larumeket. Habis tarani don waeng diajar hotu hatta marhiti si Salomo naeng poda honota tua kasuduk na oposo jala turpukta sadarion paingoto kita habis tarani pe sai jauh-jauh tu sudah hita jolma Roma hamu akajolma Roma hamu akajolma nunga di parade habis tarani jabu si panganon sinumon odona tayahi odona talului di ngoluta di Portibion. Alania kamanginang habis tarani na perjulu sahali naeng eahata, naeng luluata, naeng jalahata di ngoluta di Portibion. Unang mahamoraoni, jut hamoraoni mabaisiga kapoparata. Alai talea mahapis taratua kayana kotai ido mabain nasida, boy marjabu, boy minum, boy mamora, boy mangan aria dohok borngin. Molo pistar nasida alani do akamanginang sahat tunuaeng marhite turpuk daon torusai jauh-jauh habis tarani majauhita manudak kita asarohita mabuat mangiahi majalahi habis tarani nunga dipersiapon habis tarani akajabuna balga dohot didak-dak tiang ngasi pitu-pitu angka pitu dihalak Yahudi lapatanna sempurna nunga dipersiapkan habis tarani akan harikotna perlu dihita jolma jabu songon ingana parmianan nunga dipersiapkan habis tarani akasi panganon akasi numon harikot tunggoluni jolma nunga disuruh na posona boru-boru majo hita ka jolma asa tayahi asa talului asa tajalahi habis taran na parjolo sahadi dingolut tadi hasianganon alani do akamanginang las dorohani Tuhani molo pistar hita jalaido na pinasahat ni si Salomo jalahi iahi hamu habis tarani molo nunga pistar hita ido paradehon akan narikot dingoluta ido paradehon akajabu si panganod dihita jalan waeng diudak kita dijauh hita asa sude hita majalahi mangyahi habis tarani di jamatan waeng ngamaile hita molodak sikola ba memang akahita na tua-tua daktar ba kita memar sikolan waeng asongoni hurua pabaina na julu hiadu hita sikola alai pas na jului badangaung hepekta nuaeng tugasta mewariskan tua kayana kota tugasta mamudahot tua kayana kota unang lalap nasida mangalangnya kana tabuna di Portibion alai jumolo manasida mangahi mangalului habis tarani sahatu negeri Cina ninna lapatanna baik berusaha do hita dang narobuti habis tarani muru-muru pite jabu rosa diri di dang ikon nadong go usaha siak kita ikon nadong go perbuatan siak kita ikon nabor hado hita majalahi mangahi mangalului habis tarani asarotu hita dijo habis tarani do hita asaro hita madapot tonibana nunga dipersiapo habis tarani akan narikot na perlu dingolut taon alani ta jujui ta sosoi akayana kotai asamar situtu nasida mangyahi akahapis tarani satiboni tibona idona jolo nak cita-cita nang angan-angan niya kau putan atau rasta na jolo ditoba ikko sikola akapaparanna ikkon sude marsikola mangalului habis tarani takas do di bawah kana torasta na julu haru diatta molodak sikola takas do di bawah kana torasta na julu keberuntungata molo talului tayai habis tarani jalan wae di Papua si Salomo jauh-jauh torus habis tarani majauhi ta jolma sahat tunuang dakola di jauh disuruh akan posona lapatanna
terus dihusipo Tuhani tu bagasa roha doho pikiran ni jolma asa sude masihol mauas dihapistarani hita madiba nama nangihon nama bege husi-pusi mitu hata marhiti akasuruana manunggul hita asa tayahi tasu talului hapistarani hamuna kadonga saha persiaon hatan itu hata paingoto kita riko perlu iko pistar kita hapistarani do mengubah kehidupan kita molo na jolo tiki masa di haholomo kita halak batak molo na jolo di tiki so tatadda Tuhani betul-betul dak di boto halak batak dia dalanan aksi dalanan golap pandangan ni hita halak batak alai dung mulai robari tanauli tu hita halak batak tubuh marohani hita halak batak mengalulia kapar sikolan terbuka maportibio tu hita di sudainganan adok kalak batak muang di luar negeri di huta-huta di tanah tobangan adong hita halak batak terbuka portibio tu hita halak batak ala nunga mulai marsikola halak batak jadi akamanginang akka hita halak batak na berhasil nuaing anaknya kamata natoras tanah julu deh dan anak tarupi anaknya kanatoras tanah julu do akan berhasil nuangi berhasil anak kotai memang marsitutu akan atoras paborhaton anak kona marsikola marsitutu akan atoras memudai paingoton dohok manangyakon anak kona najulu naik songoni mahita dipangido hitaon asa dohok manungguli akasuduk na oposo asa tung di hari koton nasida mangalului parbinotoani gudak cara gudang inganan lau mangalului hapistarani molo dung pistar hita molo dung godang ilmu pengetahuan di hita ido paradehon akka hamoraon akka jaru akka narikot dingoluta alani unang artaina parjulo tawaris sotu akayana kota alai hamor hapistarani ma 80% nuang dana doho naposo remaja situasi nuang sai pitor nang mamora di bagasatikyo dan apala gumodang na masihol naik sekolah na gumodang masihol 80% sai nang mamora torido alani di paingot tita kamang marhite turpuhon nomor 2 do na mamorai anggona parjolo mangalului mangyahi hapistaran tatuhor hapistarani dang narosa diri tabain usaha asa pistar hita odona nang dohono ni terpukta sadariot tu hita dipaingot hita di bidang kehidupan ta sehari-hari asa talului hapistaran molo pistar hita hormatan ni halak kita alai molo todo hita gadison ni halak hita murado hita gadison ni halak molo dang pistar hita alanya sa pistar hita talului hapistarani amen martang yang mahita ale tu hadde bata amanami namarhabang sa di Banua Gijang mauliate puji-pujian di sobah rohanami Tuhan nunga di paingot tohami marhiti hatam na pinasahat ni Raja Salomo lao sido hurajumi hami nakatap tuhami di minggu nami sadarion marhite hatami Tuhan nunga di paingot tohami asa marsitu tuhami mangalului hapistarani aita kasuwo tohami hapistarani do Tuhan ma paradehon akararikot dingolunami akasipangano sinumon akajaru aka kehidupan nami sehari-hari alani tu haswat mahatami tu bagasar roadot pikiran nami asa marura marparbui hatami asa hatami Tuhan naga digogo tukot sulu-sulu di hani lau manguduti ngol-ngol nami tu akatikinan engro nak tu akatikinan engro tok tonggo pesihol rohanami tok tong matuhan saya pakulingi ngolu nami asa hatami naga dihadang abatabat di ngolu nami asa nang manibil hamis ya dalam munasitongi ale tu hade bata amanami namarhabang sa di Banua Gijang di minggu nami sadarion tok-tok kubok kami tu adopamu akka pardalanan ninggolu nami keluarga nami asirohat Tuhan iring-iring togu-togu tok-tok pardalanan ninggolu nami pada wakarsak pada wabatabat pada parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami
tabay matuhan, aka pasu-pasu, aka silas ni roha dihami, asa toktong las roha nami mamujiho. Nangakayanakon aka pahoputuhan, naog pinalumehom mo di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang di dia bina sida maringanan, nadao manang najonok siya ni ramoti na sida saluhuna. Molo di baga sa parsikolana kayanakon nami Tuhan, asiroham, ramoti, dongani na sida, lau mulak sa parsikolana, bukka rohado, pikiran na sida, asa takas diartusi na sida. Akapar sejarah na pinasaha ni guruna, asadong laban na sida, na mga lului makalujaho parbinoto ani. Molo na mga luli karejo akayanakon nami Tuhan asiroham, say patong Tuhan akapar karejoan na ho bartu na sida di, asanggia doho marolo-polo, marlas ni rohan ang nasida mamujiho. Molo naung dapok karejo pe, tabay silas ni rohay, asanggia marhite siya ni Tuhan, lam ditadana sida asido tolong. At toko matuhadongan nami, miya maringana di tonga-tonga niya kabagas nami. Bay nakabagas nami Tuhan bagas silas ni roha dihami, lumobi mamujiho. Pasu-pasu akan nahulahan, di balia manang di huta, asanggia marhite kaulaon nami, saha pasu-pasu minak tu tonga-tonga ni keluarga nami. Suak songoni matuhan di minggu nami sadarion, hutang yoh kami, marhite tikting di tonga-tonga ni huriam, nabi nasabasahomu, sadada dana bawa di keluarga JL Huta Barat doho inanami inang burusianipar asirohat Tuhan pasu-pasu dana poso-poso na pinalumehom di tonga-tonga ni keluarga nasida asanggia gabe ibu-ibu magodang ibana Tuhan gabe sitiruo si hutono ibana di tonga-tonga ni huriam to akatikinanangro pada wakasahit-sahit asanggia marhitesian ni Tuhan lam ditadana sida asiroto
dehon ayat telu laos jongjong mahita saluna. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silele na denga dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyanan nilehomi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutjus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti. Asa para siya kami peleanon pati bulhok karajaumu, dito nga tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam kadahami godang silolomi tuhami. Asalam girgirhami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasa naleon Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say sau malomoni roham di Banua Tongaosongon na di Banua Gijang, leom matuhami sadariok kangoluas siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor homadamena tutod di munabi. Amen. Shalom.